Los sunu chircande a predas bortadas sos bandios chi custu manzanu a sas oto an irrobadu tres furgones portavalores de sa Vigilpol in sa chentutrintunu a s'artària de su bìviu pro Sìligo. Chimbe sas guàrdias giuradas fertas, unu a un'anca dae sos corfos isparados dae sos bandios, sos àteros bator, unu grave cando sos mezos si sun iscutos a pare. Galu non s'ischit cantu sunu resissios a si che furare sos bandios chi an blocadu su caminu in ambas diretziones chin cadenas e mezos. Pro firmare sos furgones portavalores an impreadu unu cumpatadore de arga, unu furgone e cadenas. A pustis de aer isparadu unos cantos corfos de Kalashnikov an apertu sas cassiafortes chin una serra tzirculare, si ch'an picadu su contante e si che sun fughidos chin unu pick-up e una vetura acatados a pustis brusiados. Sas pessones fertas che las an picadas su chentedegheoto e s'elisucursu a sos ispidales de Otieri e de Tàtari. Deretu an postu in èssere su pianu provinciale antirrobatòriu, a su locu sun suprios carabineris e politzia chi sun chircande sos bandios. In sa chentutrintunu chentinas de màchinas fin firmas e an assìstiu a s'irrobatòriu e an dèpiu peri isetare s'acabu de sas operatziones de sas fortzas de s'òrdine pro torrare a mòghere. Sichit sa batalla de agricoltores e allevadores sardos dae eris istàbiles in su molo dogana de su portu de Casteddu pro protestare contra a sas polìticas de s'Unione Europea cussideradas penalizantes pro su cumpartu. Calicunu at coladu sa note supra su tratore suo in intro 'e su furgone, caentandesi cada tantu a unu focu, calicun'àteru est torradu a sa bidda sua pro traballare e torrare a pustis in pessu arbèschiu. Una batalla chi diat deper durare fintzas a jòbia fortzis de prus puru nana sos manifestantes arribbados dae totu sa Sardigna, chi como istracos de una situatzione oramai mala a bajulare cheren fagher intender sa boche issoro. Oje est sa sicunda die de protesta. A una delegatzione de agricoltores e allevadores l'at ritzivia Argea pro pedire ispiegatziones e cumprèndere a ite puntu sunu sas pràticas chi pertocan sos azudos pro sa campagna sarda in ritardu de unos cantos meses. Sa batalla at a arribbare aterue puru. Est zai tocadu a su portu industriale de Aristanis chenàpura a sas deghe est prevìdia una protesta in muros in provìncia de Tàtari puru. Un'àteru addòbiu in prefetura pro cumprèndere a ite puntu est su progetu pro cullegare Nùgoro, ùnica tzitade capuluogo in Itàlia chin sa ferrovia a iscartamentu minimadu, a sa rete ferroviària natzionale. De su progetu infrastruturale nd'at torradu a faeddare su ministru de sas Infrastruturas Matteo Salvini sa chida colada in ocasione de sa bìsita sua a Sardigna. Su 'e oje est su 'e bator addòbios de sa mesa tècnica aviada dae Salvini su duos de agustu suta su coordinamentu de sa Prefetura de Nùgoro comente detzisu dae su Ministeru de sas Infrastruturas. Fin presentes oje, in prus de sos rapresentantes istitutzionales de Comune e Provìncia, fintzas sos referentes de RFI e in videocunferèntzia sos rapresentantes de su Ministeru e de s'Assessoradu regionale de sos Trasportos. A oje s'ipòtesi progetuale prus adata paret sa lìnia de cullegamentu Nùgoro-Abbasanta. Su prefetu Dionisi at fintzas fatu sa proposta de unu progetu in annanta a custu pro cullegare menzus su 'e Nùgoro a su restu de s'ìsula, unu cullegamentu diretu Nùgoro-Terranova. Sunu chimbe milliones e mesu sos passegeros arribados a Sardigna, unu tantu in aumentu, belle chimbantachimbe miza sos croceristas su chentu pro chentu in prus. E sunu in aumentu fintzas sos tràficos commerciales a dispetu de su bintisete pro chentu in mancu de sas mertzes pro neche de sa crisi econòmica internatzionale. Su bilànciu de s'annu passadu est positivu fintzas cunsiderende su dèficit de s'esportatzione e de s'importatzione de matèrias primas, che a su trìdicu, mangimes e carbone pro su bloco de sos iscàmbios cummerciales chin sos fornidores de Ucraina e Rùssia o de sos materiales de cava e minerales. Bene peri sos cullegamentos chin sas ìsulas prus minores, su sete pro chentu in prus. A dispetu de sa crisi internatzionale chi at corfiu e sichit a corfire su trasportu marìtimu, sos iscalos de su sistema Sardigna sunt poderande bene, nat su presidente de s'Autoridade regionale de sos portos sardos. Su tràficu passegeros ch'at coladu bene sos ses milliones de pessones, acumpanzadu chin unu dae unu tres pro chentu in prus de sa movimentatzione de mertzes chin mezos gommados. Eris in s'auditorium de s'Isre ant presentadu su libru Di manifestarsi de Jacopo Panizza e Sabrina Corsini imprentadu dae Delfino Editore chi contat de su tapete de sas sorres Sinis tèssiu a bator manos dae duas mamas e duas ànimas. Beh, sono manos de sas feminas nostras chi travaglian magari magari su sero comente sutzediat sa notte. E sa meraitza mea est comente custas manos trabaglian pessande. Sa presentatzione est istada s'ocasione pro faeddare de su tessinzu chi oje est diventadu una forma de arte, s'espressione de unu sentidu personale e de una comunidade. E su sentimentu siat veramente sa su mèdiu mannu de su de su trabagliu de sa 'emina cando 'achet su tapeto. E su risultatu s'idet ite cheret narrer cussu cussa tessitura. E sa tessitura 'e sa vita, sa tessitura 'e sa familia, de sa comunidade. E duncas est sa tessitura nostra matessi chi cando la 'idimus e la pompiamus semus tessende a modu nostru s'esistèntzia. Su mere de su tapete de sas sorres Sinis, Mario Mossa, l'at donadu a s'Isre pro lu fagher diventare una sienda de totu sas comunidades de Sardigna.